Ei hiyeganor rup, ei hiyeganor sengera jotokkon song boyessan thebo sotokkon song bana bana dolan thai. Judi ei hiyegan buro oi gelegoi, onittota songsaror ugure nirbhor gurinei guri jokke buro oi jebogoi, buro oi gele ei hiyeganor rup, ei hiyeganor sengera bekkani nosto oi jai oi. Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddho sobojo songkhator toposya goronor poredi jokke nahi Buddhotto lab gojje, sei Buddhotto lab goronor poredi ekdine Suddhodon rajar tar agoj goron hai Kopilabostut jeye. Kopilabostu sidu jeinei je Bhogoban Buddho manuchunore dhormo, jokke nahi dhormogan habi degoi sokkene onek Sakko bongsiyo po sabagune tara griho tyag gurinei bhante oyon. Te senor moddhe onek jone oi jeyondoi. Ebong ki soyong Bhogoban Buddhor bappo Suddhodon raja, te tar sadanga ma Gotomi, tarayo mane dhormo hoda sunine sune dhormo gyan lab gojjon. Te Suddhodon raja jokke nahi mojje, obossoi motte somoyot Bhogoban Buddho tare dhormo desonar maddhome orohot gojje, orohot oyegoi. Te jokke nahi orohot oye, orohot onar pore te nirban obossoi lab gojje ai. Te se poredi Gotomi aro Yasodhara somotto mileguneyo tarayo mane probojje loyondoi. Te ikkunu sei Kopilabostu Sakko rajyor, sei Kopilabostu Suddhodon rajar singhason, iyeni onekta sonyo oi jegoi. Hittei? Haron Bhogoban Buddhor tar sadanga bei, ei Gotomi dine je dibe guro elak Nondo aro Rupanonda. Sinor moddhettun Gotomiyo teyo probojje loyegoi, te Nondo teyo probojje loyegoi, teyo bhante oyegoi, te Gotomi teyo hi hoide bhikkhuni oye, Yasodharayo bhikkhuni oye, te ebong ki Buddhor po Rahul teyo bhikkhu oi jeyegoi. Te gorot boi thakke thakke se hi hoide Rupanonda te monone babette, amar ei songsarot ami tenga poije dhon sompot iyenore sob kisu mone guri. Dinnobo benne, benne belan udiboyo, bel dubegoi song ami sob somoi ham morot guri di, dingmani ami ham guri di. Dugore duk no hoi, goromore gorom no hoi, duk hosto guri di, dhon sompot pebatte, tenga poije pebatte. Hajei sei tenga poije dhon sompot judi hamakkai judi sugor judi odo, tahole Siddhartho Kumare te rejjo ghor bari eri no dilun, te do hi rajar po elo. Rajar po onar sotteyo sini te dukko ghor dekke hinelai, te sini bekkani irinei iri te probojje loyegoi, sonyasi oi jeyegoi. Haje se jinissan tar bonno, tar sadanga bon Rupanonda, sei Rupanonda sen deinei de te babinei babi hotte, ei suk, suk, bhog bilas, dhon sompotor, dhon sompottir, ei dhon sompottir suk attei hanokkonye, attei magana magana. Jodi hamakkai jodi prokrito suk odo, mo beyune, mo hudummogune hono jone iri no dilakkun. Hajei tara probojje loyondoi, tara mor bei bon, ma bap bekkun hono jon nei ar, gai gai mui hittey them, muiyo probojje lom mudi. Ei janye dhoronor bappo lonei loi, te teyo probojje loyegoi. Hintu probojje lonar poredi te sunnede Bhogobane nahi dolanore te gom no pai. Dolanore nahi te mane iye tiroskar gore. Haje senotte te ekbaro Bhogoban Buddho sidu ekottrito no oyoi. Ekbaro Bhogobanore te dega sakkat no oyoi. Ei bana manjottun ekka ekka mane hi hoide suni suni thai ai de. Ekdine bhikkhunigune mane nana babotte guri Buddhor belai tara bahini gotton, Buddhor dhormo desona hoto mane dole guri hoide se belai. Hajei Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddhogunor desona olode adi kolyan, modhyo kolyan ebong onte kolyan oi. Ei songsarot jidukkun nahi manuj agon, sei manuchunor mongolotte oi, sei manuchunor kolyanotte oi. Te sei loge loge debotagon jara jara thebak, taratteyo hoide mongol oi, taratteyo kolyan oi. Hajei sei debomaniyor kolyan orte je dhormo desona gore, sei dhormo desona bahini no ujje gurinei manujjon thei no paron. Bhikkhugone, bhikkhunigone soho manuchchune bekkune mane se Buddhor hodagani loi tara mohonito onei oi, Buddhor hodagani gom lagenei, gom penei pei. Ebong sei gyan gorbo hodaloi manuchunor ontor monor moddhe gyan some, gyan suminei sumi se manuchune onek jone tara trishnattun mukto on, asoktottun mukto oyon. Sei asokti mukto, trishna mukto manuchchune tarar muodi, tarar monodi, ortat mo sengeraganot huji iyeni mane dega jai, suk santigan dega jai. Ekko manuj jodi tar ontoran jodi suk ole, ontoran jodi santi jodi ole malen, se manuccho jarot tok, gorot tok, jidu tedo sat, sibe santiye guri te paregoi. Haje senollai Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddhor sijjogone sokkene Buddhottun dhormo desona sunine suni Buddhottun gyanani penei pei, se gyan doi jehetu than, senollai tara suge santiye tara din hade paron. Sei suk santigeni ei Rupananda teyo pebalai sai. Ekdine bhikkhunigone Buddho sidu dhormo desona sunibatte jebak, ei hoboran penei pei Rupananda teyo Buddho loi dorson guribatte Buddho sidu teyo mane je gelo. Jokke nahi Buddho sidu jeye, Buddho sidu jeyede sotto te bujjode ole bego pijedi. Bego pijedi guri bojjegoi. Ene ene bego pijedi guri jokkon bojjegoi, Bhogoban Buddho te sokke mone mone hobor pai je Rupananda ebo dhormo desona sunibogi, Buddhore dorson guribogi. Te senotte hi gojje, Rupananda jokke nahi jebatte oye sokkene di hittedi dibe dol dol mile baneye riddiloi. Banene banene sigune bijon biji dedon. Ene ene bijon biji dede dede degette ede monone hotte bole, "Are, a Buddho bile dolan gom no pai, dolan bile honno pai, ado degongotte dol dol mile tara bijon biji dedon dibe." Manuj sene sedok dol oi pare hotte. Mane jen hode tarar ekkottun duri mane rini satte ai, jen tarar hode sengeragani, jen tarar heye rongani, jen tarar sulani, mane milegune sini sangadik guri rini sanai de. Te sini ekkan ekkan guri rini sar. Ekkan ekkan guri rini sene se saide bekkani dol, milegun ekkore mane, hi hoide pele diben nei ekkano, mui honna holo para baneye une habor subor jokke nahi banebakkoi. Silene dile ole bile edokke odo, ubon edokke odo, ejanni gurinei mane hon para. Eigunore senokke ai, nago jagat nak, hano jagat han, honna ekkore mane design dinedi, honna banenei dere dok guri mane se milegun banei bunei thoye de Buddho, mono motton oi para guri nai de. Ene ene degette se milegunor aste gurinei thakke thakke 16 bojocche gabur milettun, porma mile olakkoi. Porma milettun aste guri buro onei oi, je bijonani bijon biji dedon, se bijonani ugure thok di agon. Thakke thakke degette se milegun muri jadon. Muri jeinei je tarar hiyeganittun, tarar hiyegani puli uder, puj nigiler, ene ene se sachchani goda bekkani nosto onei oi, duk guri arora nigililak. Jokke nahi sini, jokke nahi nigille, sini nigille, nigille, sini jokke nahi dekke, sini denei de edar monanot ikko iye jagi udilo, ei hi hom, ikko sombek, eda monanot sokkene ikko sombek ikko jagi udilo, monone babette, "Are, ekka agede hoto dol dol elak ei milegun, ikkunu aro ekko dok pajani oi jeyondoi." Iyen hijanye birombona, hidokke songsar. Hijanye dhoronor monanot babette, thik sei lokkene Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddho sei Rupanandare uddesho gurinei guri hotte, "Hei Nonde, ei hiyeganore tui dole guri rini sa. Ei hiyeganottun nitto hajar bijor nigiler, puj nigiler, gam nigiler, ei manjor nogan dor age, nogan hajor jinis age. Ei manuchunor nogan dor age, nogan doredi nitto hajor bijor nigiler, sogedi sogo pani, sogo lebor, hanodi hanogu, nagodi sigon, modi letto, sep, mak, ebong ki gu, mut iyeni. Se bara aro heyeganottuno mane hi hoide nitto gam barone baroi hajar baror nitto. Ei heyegan olode arorar hur ikko. Ei heyeganore dole guri judi sele malen, mulloban jinis bolte hissu nei. Ei heyeganor tare sat somudro pani loi dole guri doleyo, tumbaj tel nanakkan nitto gulileyo. Bana jedokkon gulibo sedokkon. Judi hanokkon gorom hele gamile malen se tumbajchani gai gai nigili jai oi. Ei heyeganore jeno jotton guri pure no ecche, ei heyeganore jeno haji pure no ecche, ei heyeganore jeno sugondit bure toleyo je gai gai baj nigilibogoi. Haje ei je onitto heyegandoi ohongkar gurinei lab nei, ei onitto heyegandoi ludu pudu guri thenei te lab nei. Hei Nonde, tui ei heyegan dole guri sa. Bul bedoma manje ei heyeganore lub goron, ei heyeganore dol degon. Mor heyegan jedokke onitto, jedokke hajor, manjo heye, Manjor hiyeganiyo senokke, onyo hiyeganiyo senokke, onitto. Oi, mor ei hiyeganottun jennokke guri hajar bijor nigili, mor ei hiyeganottun jennokke guri hajar baj nigili, mor ei hiyegan no doye bade ek sapta tole malen janye hajar baj nigili, manjor hiyeyo senokke. Adoye bade tole malen gai gai hajar baj nigili. Ei hiyeganor rup, ei hiyeganor sengera jotokkon song boyessan thebo sotokkon song bana bana dolan tai. Judi ei hiyegan buro oi gelegoi, onittota songsaror ugure nirbhor gurinei guri jokke buro oi jebogoi, buro oi gele ei hiyeganor rup, ei hiyeganor sengera bekkani nosto oi jaioi. Manjor je sulo, sul hala sul, se hala sul dub oi jaioi. Manjor je sogo jyoti jini thai, ei sogo jyotigani homi jaioi. Ei je dol sok, dol sengera, iyeni bekkani nosto oi jaioi. Bana mor nosto oide siyen noi, ei songsarot jedokkani, jedokkun manuj agon, jedokkani heye age, bek heyeganir ejanye donnor obosta. Hajei he nonde, ei heyeganor hoide onittotogan upolobdhi guribar lai sa, onittotogan jodi upolobdhi jodi guri paroj, tahole tottun bar bar, bar bar jonmo lobar mone no hobo. Ei osuji heyeganor proti tor lub no ebo, ei osuji heyeganor proti tor asokti no ebo. Haje senollai ei heyeganor saran, ei heyeganor sottogan tui dorson gor. Ejanye guri Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddho honar poredi ikko gatha pat gollode. Sei gathabor moddhe, sei gathabor moddhe hotte ei heyegan ar horaloi baneye rokto era iyeniloi lippi. Ei heyeganor bidiredi buro ona, osuk ona, muri jana, rag, ingsi, ei jinissani-oi thai. Ei jinissani olode sar. Hajei ei jinissani loi, ei jinissani loi ekkan olode heye jukkol oi. Ei heyeganot hoto ohongkar thai, hoto asokti thai, hoto hi hoide lub pan thai. Dole guri jodi babi sele, ecche agi helle nei, ei heyeganor mane lub guribar moton hissu nei. Enokke dhoronor guri jokke nahi Bhogoban Buddho sot Rupanandare desona gojje. Rupananda tar sei Bhogoban Buddhor hodagani sunine suni ei sot hi hoide tar margo phol pei jeyegoi. Jibonor sottotagan jibe nahi upolobdhi guri pare, jinghaniyanor sottogan jibe upolobdhi guri pare, ei heyeganor osaran jibe nahi buji pare, tar ei heyeganor proti lobh lalasa ei jinissan hissu no thai. Ei heyeganor sottogan jibe nahi buji paribo, tar ontor monanot hingse, oggen ei jinissaniyo no thai. Haje senottei ei heyeganor osarotagan senne sei ontoranot, monanot ekjonor proti hingse hittei gurim mui, ekjonore hittei hingse gurim, ekjonore ekjone hittei mane hi hoide pijum gurim. Haron ei heyegan olode onitto, ei heyegan olode osar. Ei osar heyegandoi hoidin ba bajibong, hoidin ba thebong. Jedok bulon song thebong, sedok bulon song ei heyeganor loi ugure bitti guri thebebong. Hintu jokke nahi ei heyegan aji jebogoi, jokke nahi poranan nigili jebogoi, ei heyegan ei madiyanot ene bade thei jebogoi.